No manches, Mira. ve. No mames, ve. ¿Ve eso? Mames, eso está bien cabrón. No manches, pa. No. Mira. Ay, Dios mío. Dios mío. No te pases de lanza. No. Mira. Ay, no. Ve. Ay, Dios mío, ve. No manches, ve. Mira. Ay, Dios mío de mi vida. No te pases de lanza, ve. ¡A la bestia! No, ma. ¿Qué es esa madre? Mira. ¿Cómo le está haciendo Naomi? No Hay te que pasarle pases, por ¿eh? encima. Le pasaría por encima, pero... No, pa. Pero está el si señor no, ahí. el señor. No te pases. Miren.